Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'taki evime şömine yapacağım arkadaşlar. Hemen girelim. Şömine yapmakla pek iyi değilim. Önceki videoda havuz yapmıştık arkadaşlar. Havuz yaptıktan hiç girmedim de. Ne oluyorum ya? Gireyim şömine yapayım. Arkadaşlar şöyle bir tane şey yapmıştım. Kitaplık yaptım. Bunun videosu çekmemiştim. Yani bu şekilde bir kitaplık. Eğer isterseniz bunun da videosu gelebilir. Şömineyi tam buraya yapacağım arkadaşlar. Bir dakika, şömine için gereken malzemeler şu. Tuğla. Onun ne olduğunu bilmiyorum ismini valla. Endstone diyelim ben gitsin. Başka çakmak. Var 2 tane geliyor. Niye böyle bir şey oluyor? 3 mü? Bunlar. Bir de bunlar işte, başka bir şey yok. Tamam, şimdi ortaya ayarlayayım. Bir dakika, şu bir. Hayır ya, niye yapalım ki? 2. Bu şekilde ayarlıyorum arkadaşlar ortayı. Burası olsun, tamam mı? Tam burası arkadaşlar. Bir dakika, halıyı alayım da arkadaşlar, hemen bir orayı kapatayım. Nasıl ben? Allah kapı. Ya kedi bir sus ya. Sinir oldum kediye. Bak, seni de köpeklerin yanına koyarım oraya. Görürsün. Şimdi nasıl yapıyordum? Şuraya kazıyoruz arkadaşlar. Bunu koyuyoruz. Yanlarına şu şekilde. Şöyle şekilde yukarı doğru uzatıyoruz. Şunu kırın. Ya abi, benim kıramadım gitti. Bu şekilde şu. Bir dakika, şuraya önlemlerimizi alalım da hemen biz de. Şuraya şöyle koyayım. Yakıyorum. Ay bakın, biz bir şey almayı unutmuşuz. Ev yanmadan hemen alırsak güzel olur. Hayır. Hayır. Abi ev yanıyor. Bu şekilde değil. Şöyle. Bu şekilde değil bazen. Ev yanmasın da vallahi korkuyorum. Abi ya, yanmasana ya, sinir oldum bak. Ben bunu nasıl ayarlayacağım? Ortaya bir tane çit koyacağım. Endstone çit falan. Böyle olmuyor ki. Arkadaşlar şimdi ben şurayı kapatayım. Ev yanmasın bir. Bu şekilde bakın. Hop, şuraya da koyuyorum. Şu şekilde şuraya da kırayım. Şunu koymayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bir şey almam gerekiyor. Endstone yanmayan şey tam buradaymış. Tamam, bu oldu bak. İyi oldu, artık buradan ateş çıkacak diye düşünüyorum, yani çıkmaz bence. Herhalde çıkmaz. Tamam, bu şekilde. Ya kötü oldu ya. Niye böyle kötü oldu ki? Benim yüzüne çok güzel yapmıştım aslında. Ben bir tık aşağı çekmiştim diye düşünüyorum. Şöyle bir kıralım. Şuraya. Buraya değil. Şuraya tam. Bu şekilde. Şuraya da şöyle. Yok, böyle yapmamışım. Bu şekilde duruyordu burası da. Bu şekildeydi aynen. Hatırladım, bakın. Bu şekilde. Aynen, bakın bu şekilde. Bu şekilde koyduğumu. Bakın. Çok güzel oldu bence şu an. Havamızı da alalım hemen. Ne güzel oldu. Arkadaşlar bence çok güzel gözüküyor. Hatta aklıma bir şey geldi. Bir dakika, onu da yapacağım. Ama uyuyayım ilk başta bir. Kedi bir sus ya. İyi, ben buraya koymak istemiyorum.
Bakın burada bir tavşanım var. Tavşan. Uyuyayım da şöyle. Oh. Bugünkü ikinci video bu arkadaşlar. Üçüncü videoyu da attıktan sonra bugün başka video yapmayacağım. Üçüncü videoyu da belki akşam önce gelir. Kardeşimle birlikte şey yapmak üzereyiz. Şey oynayacağız yani. Kardeşimle ev yapma yarışması oynayacağız. Arkadaşlar ben bunu yapmıştım. Altında huni vardı. Arkadaşlar onu ben yanlış biliyormuşum. Huniler dolunca o şey oluyormuş. Orada tanıyorum kalıyormuş. Bu da bu şekilde oldu. Belki onu yapmak isteyen yapabilir ama benimki şey olduğu için, düzgün olduğu için benimki az inebiliyor aşağı. O yüzden dolayı da benimki az. Neyse ben bunları niye boşaltıyorum ya buraya? Boş. Çok bayım. Bence çok şekil duruyor. İşte neyse arkadaşlar. Burada videoyu ben bitiyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.